So, prepio'r porc. Dwi eisiau rolio fo gyd fyny, so mae'r loin reit chunky, so agor i allan fatha llyfr. Jyst rhoi mwy o surface area i gallu rhoi stwffin bach cwl i fewn yno fo. So, da ni 'di agor hwnna allan rhywfaint, ideal. Golchi dwylo. Wan i prepio stwffin bach cwl mewn iddo fo. Rwbath da chi'm yn licio'n hwn, jyst peidiwch iwsio fo. Dwi'n licio chili efo bob dim, so cychwyn off efo chili. Yn fama, gyda fi apricots, a dwi'n mynd bach next level ar yr apricots 'ma, dwi 'di socio nhw mewn Calvados, brandy afal. So fe, afal a porc yn ffrindiau gorau yndi? Bach o smoked garlic. Oh, mae'n un o smells gorau fi'n y byd, smell smoked garlic. Fewn wedyn bach o herbs fresh, bach o sprig o rosemary, bach o thyme fresh, bach o lemon, zest. A ti'n even cyn cwcio fo, mae'n un o'r stwffings mwyaf aromatic dwi erioed di ogla. Fewn efo rhywfaint o'r juice. Dal y pips. Sgorod o halan, digon o halan. Pupur. Bach o olive oil. Waw. Na chdi stwffin llawn flavour. A t'be' ma' cig fatha porc yn gallu cymyd y flavour yna t'mo' ma'n gallu cymyd y punchy hard hitting flavours. Sa chdi gallu neu' hyn y noson cynt t'mod a gadal o marineidio dros nos. Iawn, rowlio fyny. So Ti isio pacio fo'n dynn. Oh my God dwi'n excited. Waw, dwi'n hapus efo hwnna. A dwi am jyst sgorio'r ffat 'ma rywfaint. Trio digon o fin ar y cyllell. Dyna fi siarpnio hein bora. Wan dyn bach o butcher's twine. Dwi'n mynd i un cwlwm ar y go, cadw hi'n simple. A le ar hwnna? Mae'n edrych dda, yndi? Porchetta. Iawn. A un peth arall i helpu'r crackling fod yn really, really crispy ydy halen. A dwi'n gwybod hwnna'n edrych fel lot o halan, ti'n Ond bydd halan yma i gyd jyst sychu'r ffat allan. A na chdi? Ma' hwnna'n special hwnna yndi? Ma' hwnna really special. So, fewn, low and slow. Dwi am roi hwn fewn am ryw 4 awr, 4 awr a hanner ar 170. A just checio fo now and again, t'mo'? Ond ie, ti'n mynd o'r cyfro fo foil a dy byd, just low and slow. Just gorau disgwyl o'n ie. Clean down, wipe down. 4 awr di mynd a mae ogla y porchetta ma yn amazing. O, ydych chi barod am y reveal? Ho, ho, ho! Waw! Yli yna. Waw. A ti'n gwybod, mae'r crackling yna. Yes. Mae yna. So, ti'n gorfod gadw restio, to. At least hanner awr iddo fo, ia. Iawn. Restio. I syrfio efo fo, dwi'n jyst neud coleslaw. Dim efo mayo, efo yoghurt, so mae o'n rili iach. Bach o cabbage gwyn. Cabbage coch. Bach o ionyn gwyn. A afal, ia. So ti'n gorfod torri fo rili man, just rough cut yn iawn. Ideal, fewn i'r bowlan. A hwn ydy'r slo mwyaf syml yn y byd. Mewn efo'r yoghurt. Dyn bach o Dijon. A mae'n rhoi cic da ddo, yndi. Dwi'n lyfio blas Dijon. Ti'n eisiau llawer. Halan a pupur. A juice lemon. Mix bach iddi, ia. Yna'n bola mwy. Ideal. Slaw, done, wipe down i ddiwan, a syrfio'r porchetta. Waw. Yeah, syllu tu fewn i hwnna. Waw. Mae'r fat i gyd di rendro a mae just mor juicy tu fewn yli yna. Ho, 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 ho. Ti be? Dwi'n gorau cael darn o'r crackling yna. Ti be, mae'r mochyn ma wedi byw bywyd amazing. Unig peth oedd ar y ffat ma, unig peth sydd ar efo oedd halan. Oedd ei blas ar o. Hwyr y snap ma. Just platio fyny. Mae di torri ddarna rhywfaint. Waw. Ar efo rhywfaint o'r slo ma. Waw. Dwi'n methu disgwyl trio'r cyd tu mewn. Efo'r stuffing ma. Waw. Yr apricot a'r calvados yna jyst i transformio mewn i rhywbeth dwi'n rhoi i blasu o flaen. Waw, mae'n mynd mor neis efo'r porc. Cwciwch o.